bestia. Consumeva 306, invece era 206. 306, ma 306. No, scusa, consumeva 306, comunque ga catà. Era 306 max. Però dopo